Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yessoe maelokka padettukangki pabarita melawan virus corona. Engka yaseng virus corona, iyasi lako dicarita tau maegae ri taung 2020. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Putra Widya Wulandari dari kelas 912 akan bercerita tentang Salo Ciliwung, Lempe 2, Kampung Lempe 3, Veteran. Terjadi lempe bandang seddena Salo Ciliwung. Lempe lompoi nasaba bosi lompo matteru-teru mappammulai tette 7 rinni, sangenna tette 9:02, Kampung Telle Mateppe, Lencing, Kampung Cuaili. Sekitar 137 keluarga teddengnge bola nasaba lempe, pemerintah mabbere sumbangan onrong pengungsian, wae paccing, anre, minung, pakkura na pakeang. Sebelumna pura toi lempe di desa yedde sekitar tahun labbe'e, tapi banjiri tahun yedde maloppoi narekko dibandingkan tahun labbe'e. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Umar, saya dari kelas 9-1. Saya akan membacakan berita dalam bahasa Bugis. Ri wettu tanggal 7 Desember taung 2012 Masehi, te aseri ri wenni situ. Ae kijia mappatesselle ri betianne pereme birua, iyanaritu ae tiang listrik e maruttu ri aolo bolaku. Nasaba bosi loppo nasibawai anging kenceng, kejiang iro nasabariai me lupu aiting sitek. Maselle manenni tuwu aikea ri eleng e bete ro. Nedeceng mua de'gaga tuwo malasitu. Ri wettu yaleng airo ae manenni jo tuwung e beteage pada madeppu mitai tiang listrik e maruttu e. Nainnepinni ketu iyaretea laoni maloporo ri kotoro e PLN. Makeddea ae tiang listrik e maruttu ri aolo bolana Firdaus e Blok C nomoro 7. Ede maitu wettu mpoeleng ketu ketua iyaretea maloporo iyakki pejamang e PLN pedekki tiang listrik e maruttu. Napai peje meselli tu aikea ri betanna ritu.